Ka tae te wā kia tukuna e ahau taku tono ki te iwi, ka mea atu, He tono tāku! Katahi a Aunty ka hari mai i te whāriki, ka whakawhārikihia ki mua tonu i ahau, e ahu atu ana ki te, ki te, ki te iwi whānui tonu. Ka tū ake ki runga o te whāriki. Nō reira, ka tono i a au e tū nei i te whāriki takapau, ka tono atu ki ōna iwi o Ngāti Kahungunu o, o Te Arawa, ā, kia riro māku tā rātou tamāhine, tā rātou mokopuna, ā, e tiaki, e manaaki, e aroha, e poipoi, haere nei te wā, haere nei te wā. Arā, ka pātai atu, Ki te whakaae mai koutou, tēnā, kī mai āe. Oh, hika! Koira te āe hoihoi rawa atu, ā, kua rongo nei ōku taringa. Ka hurō te whare i te āe, i roto, i waho hoki. I tutuki tērā, ā, kia, kia whai i te whakaaetanga a te iwi, a ngā iwi.